Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Arkanor báin, keén asó? Bála asó né? Alhamdulillah, summa alhamdulillah, añí bála así. Aijja de asé añárar mujahéd ARSAr babute kessú hotá hoiyúm. Aijja de asé añárar Bangladecór mazé eén kessú maa bóin neillé, alhamdulillah, iín de asé yar age dehá no za. Ek górottí duwá fua Allar rastar mazé diyé dé, alhamdulillah. Dinúwa fua Allar rastar mazé cóhid óiye. Te hás gorí híinor bafma híinor tokka Allar hañsé becá bicí usol. Becá bicí tokka asé Allar hañsé híinor tokka. Cóhid ókkolor tokka Allar hañsé becá bicí uttom. Te hás gorí de asé añárar foittí eggúa Rohingya koumottún, Rohingya musolman maa baf, bái bóin bekkúnottún ki gorón saán hoilé foittí eggúa fuaindóre Allar rastat, wal mujahiduna fi sabilillah, Allar rastar mazé mujahédor mazé fuaindóre di feçón sa. Te de asé añára yián dekíyaré foittí ekzone ibrot hásil goríyum. Ibár fuain óde añárar dóilla hoicca fuain, añárar dóilla juwan fuain. Ibá zodi duwá fua tái bade dinúwa morotfua zodi Allar rastar mazé cóhid óiye dé héçe di feçá faijjé dé óile, añára onorar bafmaye ki añáráre di feçái no farer? Híyanor mazé añára bicí komzuri dehá foribó añárattún. Añára kiyá no faittám, añára faijjum incállah, hénke añárattú foittí ekzonottú toiyari lowa foribó. Te hás gorí de asé ek górottún duwá fua Allar rastar mazé cóhid óiye, alhamdulillah. Te hás gorí ziín maa baf asó, tuáñralla Allar hañsé becá bicí dua. Héndilla maa baf Rohingyar góre góre, Arkanor musolmanor góre góre ón sa. Te añára de asé dec hára felaiyí, dec hára felaiyí dé bolte endilla no dé ki añárattún uggúa dec giyói héndilla no. Añára zodi cesta gorí dé óile, añára zodi Allar uore tawakkol gorí, añára zodi añára Allar rastar mazé dile eklasor sáte zodi mal saman bekkún toiyar gorí diyaré lami dé óile, incállah añára Arkan añára faiyum buli acá gorí. Te hás gorí de asé bekkúne Amire Muhtaram Abu Ammar Jununi hafizahullah, íballa de asé bekkúne dua goríballa cesta goríba incállah. Te ziín Ustad Halek, te bade de asé Cék Burhan sáb damat barakatuhum, hítara komandar boniyaré alhamdulillah koumolla limitor sáte cúndor gorí Allar rastar mazé sóhi sóhi gorí ham gorí zar. Onora bekkúne ARSAr mujahéd báindolla dua goríba, incállah añí dua goijjúm. Hás gorí de asé foittí eggúa Rohingya bafma bekkúnore hotá hoó zadde, Allar rastar mazé cóhidor mazé tuáñra cóhid óde fuain héçe rasta híyanor mazé di feçó. Ziyánottún tuáñra jahannamottí basiyaré jonnotor rastar mazé aái faró dé rasta híyanor mazé di feçó. Te añárattú Bangladecór mazé añárar moksód yián no dé ki Bangladec tákiyum, Bangladecór mazé refuji boniyaré zindigi bosór foriyar gulami gorí gorí ba dail soil hát tákiyum híyan no. Añárattú ekkán dec asé, añárattú masjid, madarasa ókkol, eskul ókkol accíl, añárattú híinore abar bolond gorá foribó, usol gorá foribó, híinore kúlibálla foittí ekzonottú cesta gorá foribó. Yá zendilla ARSAr mazé mujahéd báinde ham gorér, héndilla foittí ekzonottún ARSAr mazé juwain diyaré, ziín sóiyi hókkani mujahéd asé, híinore juwain diyaré, añárattún foittí eggúa Rohingya koumottú ham gorá foribó. Te onora dekór, yar age accíl, ehóno asé ARSAr mujahéd. ARSAr honódin onora zodi mithaito sódde óile mithai no faribá, Allaye no saádde óile. Fura duniyar maincé zodi mithaito sódde óile mithai no faribá, kiyólla héen óile ARSAr bútore Allaye héndilla hók raikké dé tolla. Tuñí zodi uggúa manúic, tuñí hók óiyo dé óile, tuñí hañsé Allah asé. Ar 1000 manúic, 1 kuthi manúic na hók. Héndilla ódde óile 1 kuthi manúic híin borbad zaibói dé, hók manúic uba ki táki zaibói, hók táki zaibói. Allaye za asé hókkoré hókkor sáñte rakí dibó, batiloré batiloré mithai felaibó. Honó hálotor mazé batil hóde íba hókkoré aái no faribó. Zendilla niki añárar koumor bútore alem, ulama, mastor, daktor ókkol asé. ARSAr bútore yó héndilla foittí zator manúic ókkol asé. Te hás gorí ARSAr bútore zendilla mastor, daktor ókkole boniyaré te hókere ham gorér. Onora kemor mazé zedún mastor, daktor, háfez, alem zedún asó, onora yó ARSAr mazé sóiyi hókkani mujahédor mazé juwain diba buli acá gorír. Añár hotá de asé becá bicí cúkuriya zanai di cóhidor bafma ókkolore. Allaye zeno zedún refuji kemor mazé bafma ókkol asé híinore foittí ekzonor bafmare zendilla niki cóhidor bafma óibolla Allaye toufik de, bekkúnore Allaye zendilla cóhidor bafma óibolla mouka de. Incállah añára toiyar así, Allattún dua magiba ARSAr mujahéd báindolla, incállah añí dua goríyum. Hás gorí de asé becá bicí cúkuriya, añí eggúa noya channel kúlli incállah, añárar mujahédor babute hoiyum, añí Bangladecór mazé accílam ek cómoi, tokdiror mazé aiccí, bidec aigiyói goi. Incállah, añí Allar hañsé dua gorá, taralla forai félai, añí dua gorár mazé así, onora foittí ekzone ze zaga, ze ze duror mazé asó, zaga híyanottún Allar hañsé dua goríba ek lombor, tarfore de asé, dilore dile, añí kella gunagare, añí jihadot zai no fari, jihad goródde ítarare modot gorí, ítaralla dua gorí, hítarare modot goríbolla cesta gorí, zubane faile zubane, dhemake faile dhemake, thiañ loi faile thiañ loi, roto bole faile roto bole, jane faile jane dibolla cesta goríyum incállah. Allah pake añárare kamiyab goríbo. Añár hotá óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.